Hi guys! This is another episode of English Chit Chat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอันหมอ Am I in the right place? I guess I am. Hi! How does one start once again. Hi. Okay. I hope my voice sounds a little bit better or not. Hi. How does one start a live without sounding awkward? I just can't do that. สวัสดีค่ะทุกคน Good evening again. Monday night, 9 p.m. I'm always here for you guys, so I hope you guys are here for me. So for every episode of English Chit Chat, you and me were going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat started, number one, for me to get over my fear of making mistakes.Number two, hopefully it can help inspire you to get over your fears as well and to see that, hey, we can use maybe there's some errors here and there where we can talk, we can understand and communicate with each other just fine. ไม่เคยมีสโลแกนครั้งไหนเหมือนกัน Hi, how are you today? Let me see. Am I live? I think we're going live.Again on Facebook. I'm doing this every single week for so long, for over so many years, not so many years, but 2 or 3 years now. I'm still super awkward. I don't know what to do. สวัสดีค่ะทุกคน Hi คุณสุชิรา คุณนัสรีน คุณณรงค์ศักดิ์คุณแสงสว่างที่ไปอุโมงค์คุณกันดานะคะคุณเนียวfrom Laos hi สบายดีค่ะคุณสุมาลีคุณอุมมูฮิลมีเหรอคะสวัสดีค่ะคุณI don't think I should pronounce your name otherwise I might mispronounce it but hi yeah คุณรัชตะค่ะสวัสดีค่ะ Okay guys today I think it's been around quite some time now but this is a topic that has been trendy almost everywhere so I don't know about you guys have you heard about this topic or this concept before yes or no if yes type yes if no type no have you heard of it languishing Have you heard of it somewhere? Read it somewhere? Yes, no, okay, chocolate. มันมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ Yes, no, okay, chocolate. Yes, no, I don't know. Kinda, sorta. Somebody is like, hi from a very quiet island, Phuket. Oh, my heart, I'm with you. I totally, completely understand people are going through a really tough time and today we're going to talk a little bit about that maybe you can share your experience I really wish to talk to you guys today and I think this is a very interesting concept wow a lot of people haven't heard it yet which makes me kind of happy because then I can talk about something new okay anyway so what we're going to do is we're going to read an article together First of all, I want to say that this is a concept that is very specific, especially these years since the pandemic has started. Now it has become a thing where people are commonly having the same feeling of like tired, empty, unmotivated, exhausted in general, empty, like, I don't know, I'm not that happy, but I'm not depressed either. So let's talk about that today, and maybe we can share together if you have experienced something like this, and I'm going to also share, I'm going to share what I've read
and with you on in terms of like how do we get rid of this feeling. Yeah. So in a few like in one statement, it could be living life in a fog. Living life in a fog. Sorry. Living life in a fog. Fog คืออะไรคะ Fog คือเหมือน คือเหมือนหมอกเนอะ It's like I don't know what to do. It's kind of like it's not clear or it's not like super like block like oh I don't know how to go on. It's like you know like I don't know, I don't feel like going, blah blah blah. Or you can say a sense of stagnation and emptiness. Yeah. So there's this article from Adam Grant from the New York Times, and I wanted to read to you and maybe to discuss a little bit. Yeah, we should talk a little bit about it. อยากคุยกับทุกคนนะคะ If anybody has experienced something like this, and if yes, how do you cope with it? And from this article, the great thing is that Adam Grant also give you some tips and techniques on how to overcome that feeling of like tired, unmotivated, and maybe to cope better during this pandemic. Maybe some of you are going through this like right now, so this I hope could be helpful to you as well. Okay, let's go. Now let's read this article together. So this article is called that was published just I think just last month, in April, and I think some of the media outlets in Thailand have already wrote about it, talked about it a little bit, but if you're not sure what it is, we're gonna take a look together. There's a name for the blah you're feeling. It's called languishing. The neglected ก็คือไม่ถูกให้ความสนใจเนอะ middle child mental health. You know, usually there's a middle child mental health, like when you're ignored, when you're not prioritized, when people don't really care much about you or something like that, can dull your motivation and focus. And it may be the dominant it may be the dominant emotion of 2021. Okay. So this is again written by Adam Grant, who is an author, a psychologist as well. Great. I love his work. So at first, I didn't recognize the symptoms that we all had in common. Friends mentioned that they were having trouble concentrating. Colleagues reported that even with vaccines on the horizon, they weren't excited about 2021. Right? It seems like it's going to be a tough year, and it is still a tough year. It wasn't burnout. We still had energy. It wasn't depression. We didn't feel hopeless. We just felt somewhat joyless. Joyless คืออะไรคะ Joyless คือแบบมัน it's like you don't I don't feel happy. You don't feel happy. Aimless means you don't have much goal. Right? It turns out there's a name for that, languishing. อันนี้คือ languishing เนี่ยก็คือไม่ได้ถึงกับ burn out ก็คือไม่ได้ก็ยังทำงานได้ทำไอ้นู่นไอ้นี่ได้เป็นปกติ It wasn't depression ก็ไม่ได้ซึมเศร้านะก็คือไม่ได้ถึงกับไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าอะไรแต่ว่ามันก็แบบอืดๆเหนื่อยLanguishing is a sense of stagnation. Stagnation ก็คือเหมือนอยู่กับที่ค่ะเหมือนไม่ไปข้างหน้าก็ไม่ไปจะถอยหลังก็ไม่ได้เหมือนมันอยู่ย่ำอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเนาะ and emptiness ว่างเปล่า It feels as if you're muddling through your days ให้มันผ่านไปวันหนึ่ง Looking at your life through a foggy windshield. It's like you're seeing like you don't have like wow I'm super driven, I'm gonna be successful this year, blah blah blah. I'm like I don't know how to go on, but it's kind of like you're in front of the a window and then there's all like fog มันเหมือนมันเขาเรียกอะไรมันมีหมอกและควันจางๆ it's unclear what's going on, right? And it might be the dominant emotion of 2021, something that people experience this a lot, especially during this pandemic.
Yeah. So in psychology, we think about mental health on a spectrum from depression to flourishing. Flourishing is the peak of the well-being. You have a strong sense of meaning, mastery, and mattering to others. No? Depression is a valley of ill-being. You feel despondent, drained, and worthless. Languishing is the neglected middle child of mental health. It's the void between depression and flourishing, the absence of well-being. Okay, so I'm really proud to show you this. I don't know, somehow I drew this. เขินอะ So I drew this and I even painted it. Anyway, so this is what it is. Yeah. So in psychology, usually people see like a mental health as a spectrum. Spectrum, it means it's kind of like one side to another side, right? One side is like you're flourishing. You're like, wow, things are going great. You're like, you lived well. You have a goal. You're driven. You feel motivated, full of energy. I'm going to succeed at this and this and that, right? That's flourishing. So that's on one end. On the other end of the spectrum is depression, right? So when someone is depressed, it's like ความซึมเศร้าเนาะ so it's the complete opposite of this, right? So you feel you lose will of living. You become ill of day-to-day living, right? You're not driven. Of course you feel you lose sense of purpose or I don't know how to say it. Yeah, it's like you feel ill in terms of mental health, right? So it's all dark in here and this is like all bright in here. Languishing is kind of like nah, blah, blah, I don't know. It's not really like that. I'm sad that I can get out of the bed, or it's not like that. But I just feel unhappy. I just feel, what do I do? Like, so it's not like you're gonna stay at home and you're like, I'm gonna cry my eyes out, but it's kind of like, I don't know what to say. I'm tired, I'm unmotivated, but it's not like I'm depressed, right? And at the same time, I'm not flourish either. I'm not feeling super like, wow, I'm gonna succeed, or it's not like that. It's like kind of like the void in between. Sounds good? Now, I'm going to read the rest to you. Yeah. So, now let's talk a little bit about the antidote to languishing. Okay. Has anybody feeling this way? The sense of stagnation, living in a fog, you feel like tired, If yes, type me, M-E, me. Yeah. The feeling of like, I don't know, it's kind of like, I feel a little bit, like you don't have the symptoms of mental illness, but you're not in full functioning capacity either. Yeah. So it's kind of like, I'm not super driven, but also at the same time, I'm not like super depressed. It's just kind of like your motivations, your ability to focus มันเหมือนโฟกัสไม่ค่อยได้เลยช่วงเนี้ยหรือแบบมันเหนื่อยมันไม่ motivate ขนาดนั้นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเหนื่อยอ่ะ Anybody experiences? Type me ใครเป็นแบบนี้พิมพ์คำว่า me มาให้หน่อยนะคะ because I had that too and I was like what's going on with me and I think this is something that people can probably relate to a lot. Yeah. So the article does not only shows what it is, but it also gives the antidote. Yeah, the antidote means it's kind of like a solution to this. Yeah, a solution to this. So there's a concept that it's called flow. Yeah, flow. I'm gonna read it to you. Okay. So what can we do about it? A concept called flow may be an antidote to languishing. Flow is that elusive state of absorption in a meaningful challenge or
momentary bond where your sense of time, place, and self melts away. During the early days of the pandemic, the best predictor of well-being wasn't optimism or mindfulness. It was flow. People became more immersed in their projects, managed to avoid languishing, and maintain their pre-pandemic happiness. มันมีสิ่งที่เรียกว่า flow ค่ะวาดรูปชอบ มันมีสิ่งที่เรียกว่า flow อะค่ะ so flow or state of flow if you want to know more you can like you know what's that called search my brain fog you can search on Google state of flow state yeah so basically this is what flow what is do you want to search for I didn't talk to you no อุ้ยร้อน so this is what flow is yeah just to show you what it's like so sometimes when have you ever felt like you're really immersed in a certain task เหมือนเราทำอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้น 100% เลยอะโฟกัสเราอยู่จุดนั้น 100% เราเหมือนเราไหลอะเราไหลอะมันคือคำนั้นในภาษาไทยมันคือความไหลแบบเราอยู่กับตรงนั้นได้นานมากเราโฟกัสกับตรงนั้นแล้วมันลืมไปเลยว่าเวลานี้มันเฮ้ยเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยเพราะเราโฟกัสเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบโอ้โหทำตุ๊ดเสร็จแล้วโอ้โหนี่ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง Have you ever done have you ever experienced something like that That is the state of flow yeah when you're 100% immersed in that time in that task that you know sense of self your feeling in general or like you know all these other things just melt away yeah so in order to get into this state we have to take into account of two things yeah your skills and the challenges it brings yeah for example if you're going to do a task if it's too hard then it might gives you anxiety or fear if something is way too hard for example let's say for working on a design project for example a design project if you are starting from day zero you don't know anything about design and you have to design like this mega project design for a billboard in front of Mega Bang Na for example that it's kind of it's way too difficult it will give you anxiety or fear and you wouldn't get into the state of flow right so it shouldn't be too much of a challenge it shouldn't be too hard for you it should be just in the middle like okay that's kind of like not too hard it's kind of right here it's something like here or right here right another thing of course is your skills do you have how much skills do you have for that if you have a lot of skills and the challenge is too low right let's say that if you are here the challenge ง่ายๆเลยทำง่ายๆเลยสกิลโคตรเก่งเลยเราเก่งมากเลยมาถึงจุดนี้เลยเป็นไงคะ It's too easy then you get bored right when you do something and it's way too easy you're like I did this for 1,000 times now so you feel like it's too boring right but if you don't get the skills at all but it's too hard let's say your skill is around here but it's so hard that it's the challenges is here then it gives you fear and anxiety so it's the middle path middle way yeah of flow it should neither be too hard nor too easy for you yeah so find something that you can get into a state of flow where time just went by so quickly and it's not like when you are you know when you're languishing you can't just be like look on the bright side things are gonna get better or something like that or like oh let me just be mindful about something sometimes it's really hard right so something that would take everything away your sense of time place and self melts away is state of flow yeah but the difficulty is that it's hard to find flow when you can't focus fragmented quote unquote fragmented attention is an enemy of engagement and excellence เนาะคือถ้าเราโฟกัสกับเรื่องหนึ่งไม่ได้โอ้แค่ก่อนแพนเดมิกก็ยากอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถโฟกัสกับเรื่องหนึ่งได้แล้วอยู่กับมันทำงานมันจนแบบเรารู้สึกเราอยู่ตรงนั้น 100% แล้วเราไหลไปได้เรื่อยๆเลยถ้าเกิดสมมติว่าเราอันนี้แล้วก็อันนี้เราก็ต้องตอบอีเมลแล้วก็ต้องนี้มันจะทำให้เรา engagement เรา
น้อยลง excellence ความสามารถในการแบบดึงศักยภาพของเราออกมาเพื่องานนั้นๆก็จะน้อยลงเนาะอาจจะไม่ได้ต้องเป็นงานก็ได้อาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นฮอบบี้ก็ได้เนาะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีคือเพื่อให้เกิด focus the second thing you need อันแรกคือ flow เนาะ the second thing you need is to give yourself some interrupted time uninterrupted ไม่ถูกรบกวน time เวลาที่ไม่ถูกรบกวนเนี่ย or you can set the boundaries I'm gonna read it for you that means we need to set boundaries the lessons okay this is a simple idea to treat uninterrupted blocks of time as treasures to guard it clears out constant distractions and gives us the freedom to focus we can find solace in experiences that capture our full attentionเขาเล่าให้ฟัง Adam Grant เล่าให้ฟังว่า years ago a Fortune 500 software company in India tested a simple policy no interruptions Tuesday Thursday and Friday before noon ก็คือในบริษัทหนึ่งอ่ะเขาในบริษัทหนึ่งที่เป็น Fortune 500 ที่อินเดียนั่นนะคะเขาทำเหมือนกับช่วงเวลาเหมือน time block ให้กับองค์กรเขาเลยว่าจะต้องทุกวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์เนี่ยจะต้องเหมือนมี time สำหรับ deep work อะก็คือไม่มีประชุมไม่มีอีเมลไม่มีแบบการตอบโทรศัพท์อะไรไม่มีทุกคนโฟกัสแค่งานของตัวเองเนาะand when engineers managed the boundary themselves 47% had above average productivity but when the company set quiet time as official policy 65% achieved above average productivity Getting more done wasn't just a good for performance at work. We now know that the most important factor in daily joy and motivation is a sense of progress. Yeah. So something like this. So you need for yourself and for your focus, for your flow, and also for an antidote of languishing is to have some uninterrupted time.And you can't expect somebody else to not interrupt you. You have to set the boundaries for yourself. Sounds good? Okay, now the last tip that Adam Grant has written here is to focus on a small goal. The pandemic was a big loss, obviously. To transcend languishing, try starting with small wins. One of the clearest paths to flow is just adjust manageable difficulty. Let me show you this because maybe it's easier. Okay. Focus on small goals. Okay. One of the clearest paths to flow is adjust manageable difficulty. แปลว่าอะไรคะ adjust manageable difficulty ก็คือที่แบบกำลังรับได้อะความยากนะไม่ใช่ว่าง่ายไปเลยนะก็ยากอยู่นะแต่ว่ายังพอจัดการได้ความยากที่ยังพอจัดการได้เนี่ย a challenge that stretches your skills so it doesn't like I'm just gonna perform but stretches your skills and heightens your resolve yeah that means carving out daily time to focus on a challenge that matters to you an interesting project a worthwhile goal a meaningful conversation.Sometimes it's a small step toward rediscovering some of the energy and enthusiasm that you have missed during all these months. Yeah? Okay. Languishing is not merely in our heads, it's in our circumstances. You can't heal a sick culture with personal bandages. We still live in a world that normalizes physical health challenges but stigmatizes mental health challenges. As we head into a new post-pandemic reality,It's time to rethink our understanding of mental health and well-being. Not depressed doesn't mean you're not struggling. Not burnout doesn't mean you're fired up. By acknowledging that so many of us are languishing, we can start giving voice to quiet despair and lighting a path out of the void. Wow. Yeah.That's how he ends the article and I just absolutely love it. So, 3 things. Flow. Give yourself uninterrupted time and focus on small goals. So now it's our conversation.
โอ้โหวันนี้ท็อปิกยากมากเลยนะ discussion time ladies and gentlemen let's talk what is your small win or maybe what are your small wins during this pandemic I know it's a tough time for all of us I don't think anybody would be like wow pandemic I don't think so I know that for many of you there's a need to be flexible to be adaptable and of course like a lot of things that you need to change to cope and to hold up so let's talk maybe on something that we can do now to make us feel better at least for our mental health of course physical health is great but for now maybe let's discuss on something that we can do for our mental health as well what is your small win during this pandemic small win for my mom I think just as an example I think my mom is having a great time with planting her crops trees and like flowers and all these things อย่างของแม่นะ เอาแม่มาเผาอย่างของแม่นะก็คือการปลูกต้นไม้แล้วเขาก็มีความสุขกับการแบบเห็นว่าอุ๊ยอันนี้มันออกมาแล้วมันออกผลแล้วนู่นนี่นั่น that's something that has been I would say small wins for many people but a big win for her every single day to go and like ชื่นชม appreciate the plants and like talk to the plants and all those stuffs so what about you guys what is your small win during this pandemic anything that you feel like okay that's kind of helps me get through the day or something that lights me up a little bit or brighten my mood up a little bit for these days yeah just let me know wow we have kun Rohan right what we eat and how we move our body also has effects on our motivation there are many people who have set aside boredom apathy and moved in the direction of solving people's problems. They have found personal value and success in their attempts. 100%. Sleeping? Me too. I want to sleep too. Okay. Love this topic. Thank you so much. Okay. That's amazing. Today, if you want to read this article, I totally recommend it. Usually, I think it's a very interesting one, and I think there's a sequel to that as well. There's a second article from Adam Grant, which was written like a few weeks ago in the New York Times. You can check it out. Yeah, Languishing. What is the program that you're using for Facebook Live? It's cool. Oh, it's called StreamYard.com. Totally recommend it. Not completely free, but you can start like trials and stuff. I didn't get any commission from them, but it's a cool program. I totally agree. I love this. Kun Kim Annie. Have a good time cooking, working out. เสียงหมดละ A workout has been such a big, I wouldn't say a small win for me. It's been a big win for me. I was really, I have to say, I was like going through like, of course, stress and anxiety and languishing as well, like many people during this pandemic, but not just the pandemic. I think even pre-pandemic, I was going through a lot of like, a lot of stuff. And just these 1 or 2 months ago, yeah, I started working out, like seriously working out. And I feel like it gives me so much like, a sense of, I don't know, like, yeah, a big win for me. It's not even a small win for me. It's such a big win for me. So totally. I feel like you just spoke my mind. Thank you so much. Yes. Working out and cooking coming soon. Love this topic. Thank you ค่ะคุณเจี๊ยบขอบคุณค่ะถนัดเผาแม่ค่ะถูกต้องค่ะ very so
so many interesting questions, interesting stories. When I give up to practice, when you were about to give up, you didn't just gave up already, right? When you were about to give up, you always think about this channel. Thank you so much. This means a lot to me. Thank you so much. Because when I'm about to give up on something, there's always like something on YouTube or something on on Facebook or Instagram that always like pop up to me, and I like, no, I feel like going on and keeping my goals driven. Yes. วันนี้เป็นอะไรพูดไม่รู้เรื่อง Okay. Cooking. Yeah. You're so beautiful. ทำไมคนour followers are really good looking. I'm so happy to know that. Yes, cooking sounds great. คุณ Jane said learn something new, like I'm listening and watching your Facebook live. Thank you so much. Yeah, I think skill development is, I think, or learning is actually a big part during these days. When you feel like maybe you might not be able to like 100% advance in your career right now, and the whole world is kind of like on pause. It's kind of like everything just frozen. I think the first thing that you can take control of, despite all these like so many problems that are going on, is probably to develop your skills and advance your skills in something, right? That's something that you definitely 100% can take full responsibility and take full control of. So during this time, if you ever felt drained or felt unmotivated about something, the first thing that of course that you can do is maybe to develop your skills in something, and you will start to feel better. Trust me. And as you start to feel like there's progress, it's not a success, it's a progress in something. Maybe your health, maybe your skills, maybe your project, maybe your hobbies, maybe your interests, maybe your learning. If there's ever a sense of progress in there, you'll start to feel better. I think so. That's what I think. I can jump rope. พี่วูดดี้บอกว่ากระโดดเชือกได้แล้ว Wow. That's cool. Wow. That's kind of cool. My goal is to read a book for 2 hours every... Oh my goodness. Wow. I'm motivated now. Now you finish it? Congratulations. And that's cool. You're cool. You're way cooler than me. That's cool. I hope that's... How many books do you read in a year then? That's really impressive. คุณต้องตาพี่ต้องตาสวัสดีค่ะ I learned how to do a manicure, like nail, like I don't even know what's that called, like nail polish, nail paint, like gel paint. ไม่รู้เรียกอะไรไอ้ที่แบบทำสีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ and all these like, wow, you're impressive. Wow. I can't do anything at all. I'll be like, I can't even cut my nails properly. I will get like ingrown like toenail or something like that. That's just cool. That's really, really cool. คุณ Molly บอกว่า surrounded with the people that loves me. That love me. It really helps me get through this pandemic. Definitely, most definitely. I think to maintain the relationship and make sure you have like a healthy relationship with people around you, and of course, even though there might be like physical distancing, you can socially connected, maybe social media or maybe just people that stay in the same house, right? I practiced English vocabulary today. Amazing.
Sarah is here. I would say learning to be appreciative of what I have right now is a small win for me. What used to be really, really great exercise and now I can do without noting down now is what's that called? Gratitude journal. Yeah, gratitude journal has helped me a lot. Into be grateful about the things that I have. Sometimes it's kind of like obvious, but we just forget. Yeah, exactly. คุณแยมบอกว่า sleep is the best way to refresh yourself and your brain. Yes, there's this like ทำไมต้องเห็นด้วยแบบมากมายขนาดนี้ there's a quote that I really like and to me I think it's really deep. I think I found it on Pinterest or something. It said sometimes it's gonna be really deep. Be prepared to be surprised and shocked and captivated. Sometimes you have to sleep. You just have to sleep until you feel better. And I was like, that's true. Yeah, sometimes I just sleep and I wake up and I just feel a little bit better. Wow, คุณปามี่ค่ะ I have passed the interview in a job I was looking for after graduation. Congratulations! ทุกคนปรบมือให้กับคุณปามี่ค่ะ Yay! That's wow, great news. That's cool. That's really good for you. All the best. Okay.All right. Yeah, I think that's a lot of talking today and I really, really like this. It's been something that I think I like that you guys get to share what you do because it can vary so much. Some people like Pete Tong Ta actually did like a manicure. Some people cook. Some people grow plants, trees, indoor plants. I start working out and I feel better. Some people take a nap, sleep. Some people learn how to do this and that, exercise, all these things. And sometimes you get the ideas from people, right? And of course, I think to not always be caught up in a loop of frustration, you might want to break the cycle by thinking about some small wins that you can do right now and maybe immerse yourself into it. It can help.Mental health should always be a priority, right? Of course, physical health is also a priority, but now that maybe we have to stay at home or there's some restriction, limitation in so many things that we can do, please make sure that you are living well, like maybe not thriving, but well enough to, function and to have small or big joys in life still. Yeah? Okay, a friendly reminder, ladies and gentlemen. A friendly reminder from a friendly neighborhood teacher. เราจะกลายเป็น Spider-Man ไปแล้ว Okay, so once again, a friendly reminder that 21 Day English Transformation รุ่นที่ 3 นะคะ เปิดรับสมัครแล้วนี่เป็นปีที่ 3 แล้วก็อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียว I'm really proud to say this อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวนะคะนี่เป็นเพิ่งครบ1อาทิตย์หลังจากเราประกาศไปเนาะตอนเนี้ยคนที่สมัครเนี่ยสมัครเข้ามาเกินครึ่งของที่เรา ที่เราแบบสามารถรับได้แล้ว อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียว ก็หวังว่าไม่รู้2อาทิตย์แบบจะเต็มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นคอร์สที่เร็วแรงแซงโค้งมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็คณะกับทีมงานโดยเฉพาะทีมงานเราก็ขออวยนิดนึงนะคะทีมงานเราก็ทำงานอย่างเต็มที่มากๆเลยเพื่อที่จะเตรียมคอร์สนี้ให้เป็นกิจกรรมตลอด21วันที่ดูแลให้ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกภาษาได้อย่างสนุกได้ผลมากที่สุดในช่วงที่เราเนี่ยอาจจะต้องอยู่บ้านในช่วงนี้แล้วทำยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงต่อนะคะก็แวะมาแจ้งเตือนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับใครที่ตั้งใจจะสมัครโรงเรียนอยู่แล้วเนาะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคณะประกาศในไลฟ์คืนวันเสาร์ไปว่าเรามีของขวัญพิเศษเนาะสำหรับคนที่สมัครมาตั้งแต่อาทิตย์แรกก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันจันทร์นี้นะคะอาทิตย์แรกเนี่ยก็คือเราจะมี voucher code มูลค่า 1,500 บาทแต่สมัคร21 day
สมัครปุ๊บเราจะให้เราจะส่ง voucher code เนี่ย 1,500 บาทคุณสามารถไปใช้กับคอร์สอื่นใดก็ได้ของฝรั่งอ่านมอนะคะบนเว็บไซต์ก็ได้หน้าเพจ Facebook ก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้ลดโดยตรงกับอันนี้นะอันนี้ก็คือมันลดอยู่แล้ว 2,000 คือมันลดอยู่แล้ว early bird 2,000 นะคะจาก 8,990 บาทเหลือ 6,990 บาทสำหรับคนที่สมัครภายในเดือนพฤษภาคมนี้มันได้ลดไปแล้ว 2,000 ทีนี้นะก็ไปขอมาเพิ่มไปคุยกับทีมมาเพิ่มว่าทำยังไงอยากจะให้ของขวัญสำหรับคนที่สมัครมามือไวใจง่าย หรือว่าจริงๆส่วนใหญ่มีพี่ๆน้องๆหลายคนที่ร้องแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้นี่แหละเราก็เลยอยากที่จะให้ของขวัญตอบแทนที่ตั้งใจอยากมาเรียนด้วยกันรอกันมาเป็นปีก็ยังลงเรียนเนี่ยนะคะก็เพราะฉะนั้นก็เลยมีของขวัญให้ก็คือมี voucher code ให้อีก 1,500 บาทอยากจะใช้กับคอร์สไหนก็ได้บางคอร์สก็ฟรีไปเลยบางคอร์สก็ลดมากกว่า 50% นะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ตั้งใจจะลงอยู่แล้วนะสำหรับคอร์สนี้นะคะก็ถึงคืนนี้ 5 ทุ่มตอนนี้มันกี่โมงแล้วโอ้เหลืออีก1ชั่วโมงสุดท้ายถึงคืนนี้ 5 ทุ่มนะคะเราจะยังมีการส่งของขวัญอันนี้ให้อยู่หลังจากนี้เป็นต้นไปยังได้ส่วนลด 2,000 บาทอยู่นะคะแต่ว่า voucher code 1,500 บาทเราจะขออนุญาตให้กับท่านที่สมัครเข้ามาภายในอาทิตย์แรกของการเปิดรับสมัครเท่านั้นนะคะสรุปสั้นๆนิดนึงค่ะทุกคนสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย21 day คืออะไรนะคะเมื่อกี้มีคนถามมาต้นไอ้นี่นิดนึงว่า21 day คืออะไรคะเรียนยังไงบ้างคะนะคะก็เดี๋ยวนะตอบคำถามกันนิดนึงนะคะสำหรับคอร์สนี้เนาะสรุปให้สั้นๆก็คือมันจะมีทั้งหมดหลักๆ4อย่างที่คุณจะได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าเข้าเรียนมันจะเป็นเหมือนโปรแกรมมากกว่าเป็นคอร์สเนาะคอร์สส่วนใหญ่พอเวลาเราคอร์สเรารู้สึกเหมือนต้องมานั่งฟังคณะคุยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยมันจะเป็น activity based learning ก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมเพื่อให้คุณได้ลงมือทำและได้ผลลัพธ์จากการเกิดสกิลนั้นจริงๆนะคะเราจะมีกิจกรรมเช็คลิสต์21 วันค่ะทำกิจกรรม21 วันเนาะทำอะไรฟังเพลงดูหนังเอาไปพูดอะไรทบทวนเมื่อไรพูดกับอะไรจดคำศัพท์ยังไงเอากี่คำนู่นนี่นั่นทั้งหมดเราจะมีวางแผนให้หมดแล้วนะคะเพื่อใน21 วันเนี้ยต้องการให้หลังจากจบแล้วปุ๊บเราสามารถฟังได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็พูดได้คล่องขึ้นใช้ได้เป็นมากยิ่งขึ้นจริงๆให้แบบเห็นผลลัพธ์แบบปุ๊บได้จริงๆเพราะมันเกิดจากการลงมือทำเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติทุกคนนั่งฟังนะอย่างนี้อย่างเดียวมันก็อาจจะฟังคล่องขึ้นนิดนึงแต่ถ้ามันไม่ได้เกิดการลงมือทำปุ๊บมันก็จะจำไม่ได้ใช้ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นline group activities ถามว่าถ้าฟังเฉยๆได้ไหมได้นะแต่ว่าบางทีพอเวลาเราไม่มีคนกระตุ้นให้ทำหรือไม่มีแพลนวางให้เราก็จะแบบว่าโอเคฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเราจะเน้นในเรื่องของการทำกิจกรรมเป็นหลักนะคะแล้วก็มี line group activities ค่ะก็คือเป็นการชวนคุยทุกวันเหมือนมีเพื่อนฝรั่งหลายคนนะคะเราก็นัดชวนคุย what did you eat today oh what's your hobby oh what's your favorite animal what would you rather be Superman or Batman อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะชวนคุยกันทุกวันเลยหรือบางคนไปกินข้าวที่หนุนมาลองทำเมนูนี่อะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาแชร์กันในกลุ่มก็คือไม่มีเรื่องแบบว่าอุ๊ยไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จะใช้ภาษาอังกฤษยังไงเลยในคอร์สเนี้ยคุยเก่งมากนะแล้วก็10 live lessons ค่ะก็คือนะสอนสดๆแบบนี้เลยเป็น Facebook live แล้วก็มี activities ในระหว่างคลาสที่มันเป็น interactive class ไปด้วย10 บทเรียนด้วยกันนะคะเนื้อหามากกว่า15ชั่วโมงนะคะแล้วก็เรียนกันสดๆผ่าน Facebook Live ดูย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะ10 บทเรียนตลอด1 เดือนเนาะแล้วก็มีสำหรับคนที่มีปัญหาแบบไม่รู้จะคุยกับใครมันไม่ได้ฝึกเนี่ยเรียนออนไลน์ไม่ได้ฝึกพูดจริงๆนะคะอันนี้เราจะมี Group Video Call Session ทั้งหมด4 ครั้งเนาะเราจะจับกลุ่มเล็กๆจะพยายามให้กลุ่มคนเยอะมากเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกพูดจริงๆเนาะก็คือเอาที่เรียนเอาที่ได้ฟังมาเนี่ยเอาไปใช้พูดแล้วก็เราต้องการสร้าง environment ให้คุณใช้ภาษาอังกฤษได้แบบไม่ต้องกลัวผิดเนาะเพราะฉะนั้นใน group video call session เนี้ยเราอยากพูดอะไรเราก็ปล่อยของออกมาเลยมันเป็น session ปล่อยของเนาะทั้งหมด4 ครั้งด้วยกัน4 ชั่วโมงนะคะตลอด1 เดือนเนาะกับพี่เลี้ยงทางภาษานี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องรับจำนวนจำกัดเนาะสำหรับคอร์สเนี้ยเพราะว่ามันมีจำนวนพี่เลี้ยงจำกัดแล้วก็กิจกรรมที่ต้องทำมันมีจำนวนสตาฟในทีมของคณะเนี่ยที่คอยดูคอย facilitate ต้องอันนี้นะคะอันนี้เป็นอย่างนี้นะคะเรามีจำกัดเพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยเลยรับคนไม่ได้แบบว่า
โอ้อันลิมิเต็ดเลยค่ะมาได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเปิดได้ปีละครั้งแล้วรับจำนวนจำกัดอีกต่างหากนะคะก็เลยต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยรู้ทุกปีโดนบ่นหมดเลย ทุกปีปิดก่อนหมดเลยนะคะจริงๆอันเนี้ยเราวางแผนไว้นะบอกคร่าวๆก่อนนะว่าเราวางแผนไว้ว่าเราจะปิดรับสมัครวันที่9แต่ว่าน้ำไม่มั่นใจเอางี้ดีกว่าบอกไว้ก่อนว่าน้ำไม่มั่นใจว่าเราจะได้ปิดวันที่9ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนสมัครกันมาถึงเกินครึ่งหนึ่งที่เราวางไว้ว่าเราจะสามารถรับได้และภายในอาทิตย์แรกเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มั่นใจเอางี้ดีกว่าไม่มั่นใจว่าจะได้ปิดไหมอาจจะปิดก่อนนะคะอาจจะปิดก่อนวันที่แพลนไว้นะคะแต่ว่าก็จะพยายามรับให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็พยายามเตรียมทีมเตรียมกิจกรรมแล้วก็ทีมทั้งพี่เลี้ยงภาษาแล้วก็ทีมงานที่จะดูแลทุกๆคนเนี่ยให้มั่นใจว่าเราสามารถดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงนะคะประมาณนี้ พี่ก้าวผมมิสอะไรเลยกลัวนะคะก็อยู่พัฒนาด้วยกันยาวๆ1 เดือนค่ะเราเริ่มเรียนวันที่12 มิถุนายนนี้เนาะก็แทบจะจับมือทำทุกอย่างให้ทำจริงเห็นผลจริงฟังได้เข้าใจมากขึ้นนะคะพูดได้คล่องขึ้นนะคะลงมือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ10 นาที5 นาทีก็มีนะบางอัน10 นาที15 นาทีไม่เกิน20 นาทีส่วนใหญ่แล้วนะคะแล้วก็yeah I think that should be very much it for today อันนี้นะทุกคนนี่นะที่ประกาศไปวันเสาร์นี้นะคะคือได้ถึง 5 ทุ่มวันนี้นะคะเราจะยังมี voucher code ให้ 1,500 บาทนะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่ถามมาแล้วนะคะว่ายังไงแต่ว่ายังแบบเผื่อยังไม่ได้กดส่งใบสมัครหรือกดส่งใบสมัครมาแล้วยังไม่ได้ยืนยันก็จะได้ทันรับของขวัญในคืนนี้เนาะโอเคเลยค่ะ yeah I think it's time to add just manageable challenges in your life นี่ไม่ได้บอกให้อดัมแกรนท์เขียนนะเนี่ยจริงๆ okay I think that should be very much it for today yeah นี่นะคะลิงก์อยู่นี่นะ21 day English transformation นะคะ okay I think that should be it anyway since you guys are still here I'm thinking of going live on Instagram but I don't know if yeah let's just chat later I don't know yeah but I'm going I think I might maybe tomorrow or maybe someday this week maybe we'll go live on Instagram for the first time in my life just to maybe do like a casual Q&A let's just see if you haven't already follow our Instagram account it's มันชื่ออะไรแล้วนะ Instagram นะ ฝรั่ง underscore อังโมค่ะทุกคน this is my IG or not my but like ฝรั่งอังโม IG which I'm really have been neglecting for quite some time that's ฝรั่ง underscore อังโม yeah for IG and I'm thinking that maybe we'll just go live or one of these days to chat a little bit so hopefully that you if you join us that would be cool yeah and if you would like to follow us on other social media channels we have of course Facebook YouTube Instagram TikTok Line official Clubhouse so feel free to follow us on every channels to make sure you do not miss the content like this yeah and if you like this episode of English Chit Chat please leave a like share this with your friends and family to practice listening and interacting in English together and hopefully we can get over our fear of making mistakes and just trying to use the language more confidently thank you so much for tuning in I hope you gained something useful out of this today and I hope that you you still hold up you how do I make this sounds more positive you find joy I hope that you find joy in everyday life right now I know it's tough pandemic has been really not so kind to us so I hope that you still prioritize your mental health and of course things might not always go as planned now but I really want that maybe you still maintain your mental health your happiness in every single day and yeah
I'm always here for you yeah จบดีแล้วโอเค I'm always here for you I'm here with you and I will always support you thank you very much have a good night bye bye and that's it for today bye